Kuliah lam sogo jeti prasa blog ni disingti kedeng ma salangka nak bai live bo resam ti panya mani ekenar bai live bo resam rong nar kana namusung sadi hangeu sekango to nar ti prajol to au kok nar to sai man kan jotono adine to postpone kan Ike beskang next official ni notice kan ke nong besawana update dona Ike tini saigo norbai kisah live nuksak pakai live kisah kok selain nai pom hai resam rok kanana musung beskang rok komen kai sadi Gay resam rongo resam hanya kisah nalo seringi cumani apa no kampe ring sugia ko tahu se seringi cuma ba awan bagi nalo kok bos hati ini live kisah pemini tahu kono live je phayro pagi live nalo bagi kisah tanya kok salena Beskang nalo bagi samung kaham temna bagi nyo try kai jongo Teman saya tui ai gospel sang rog narok jadi kenana musung ga sadi gospel sang rog ti panya ini apa nama to nongo nal to tami kenar gala kanya sengi jongo bazas beskang rog resam rog ni si peke nongo resam ni hai ke live rog pun ni jasta kana live to no boza ni nai jong je nai jong ero comment kai sadi tai beskango bor sam rongo norok kananai ambo comment kai sadi tai beskang nexo sab ni resam rongo norok sab ti yang jak brong resam rongo pun norok kanana musu ke bong resam no kanarnai sini takuk onil jomatia bini resam rongo bon norok jadi kanana musu ke sadi bini resam rongo bo nongo Oke, beskango resam mung ketal nong ibagai itu kenai, ekeno bo sabni kukti resam mung kananai. Apa nara komen kai sakang kase, sing sai manai. Hai. Bilanya hambai. No komen kai kese, no ngi komen ni mote resam ro beskango tu ipanya. Net ni kisah problem ni bagai clearing ya panang mano. Beskang nexo naru jadi komen kai bini resam ngo kana nai ni sakan nango kana nai hai ke ba u beskang ngo sini beskang ni video resawi tangjak sini buku share bini kukti pun naru jadi resab mani kana namu sungkan ke sadi no jadi live pun abong resab nai naru jadi kana harus support
joto nai jongai rok belai nyo hambai bwskango video judi kaham norok nai musung bangke norok sadi nokni bagui video tubui phai tongo norok bomahai re samung nang bomahai re samung khananai o norok judi comment kaisa kangke amahai type ni re samung no norok phununga bagui try khainai amno nongo jotono no koyo norok judi live o phai nai tongkha khe norok sadi comment khaiui tabukse jora to korok siko belai no hambai sini dakungo je nai tongmano Jarukoli jarok phano norok khanana musung kangke sari jarukoli jarok bo norok bo sabni khukti khanana musung aborok norok sakangke nongo ang phununga bagui try khainai haike je borok no resap nai bini nogo bono thangui khanarnai resapmung rok nongno tini sarigo abo norke hini tongmano nalo tamui phunukgwi nani haiya omo just srengui tongmani khe tabuk amoni bagui norok bai live o phaitui kisa tamui tongma hingke live o phaitui kok kisa salai no hinui se phaio Tripura jolok bwskango tei bisini belak chengjak nai ma tongo bwskango to wngka tongmani wngya adino to postpone wngka joto live o phainai rongo belai kheno lamsoko tini sari swngjaro jotono no sari kaham norokni bagui live o sapmung katal katal tui hinui live video khaiui norok jodi naina musung bangkhe bomahai re samung type nang norok sadi tei bo re samung rongo khananai haikeba bwskango Tripura jolo je resap phainai tabuk to bajono tikijak tongo top 5 hingke borok top 1 bo sapthano norok comment kaisadi norok sapno support khai top 5 ni bisingo norokni support sabo norok comment kaisadi resapnai rok to oro phaijakno narwai holo borok rehearsal khai tonglaio tabuk bwskango no Dinesh bai bo malai phaio
narok dakti kai ten ke karir kangke nongi bagi give up tu bitongo kaisa abo nongo lo sanai tamo rjangai price ten ke ka kangke nongi bagi give up tongo price no tamno rjango ulo saiken arnai nol sabut khai tumi tak sura norok sabut khai tongo bagino tini sejara narang video rok punugui kaham ke jeman sak trai khai punugui tongmano norok jodi sabut khai angke punugui mangla kamu net problem ni bagai to clear kan gas emia net problem ano bagai